Dom Leandro Maria Alves husu ekipa seguransa jestaun merkadu no vendedór sira atu iha espíritu diálogu hodi labele hamosu dezentendimentu. Relasiona ho dezentendimentu entre ekipa seguransa jestaun merkadu munisípiu Baucau nian ho vendedór sira, foin lalais ne'e rezulta vendedór balun kanek tanba agresaun fíziku husi ekipa seguransa jestaun merkadu. Dom Leandro Maria Alves husu ba parte rua atu iha espíritu diálogu ba malu ho kolaborasaun di'ak ho espíritu respeita malu hodi dezenvolve nasaun. Buat ruma dehan hanesan iha enkontru fíziku entre vendedores sira ho ita-nia seguransa sira ka sira ne'ebé mak parte responsavel ba knaar ida-ne'e. Ita hotu-hotu dehan duni, ita hotu-hotu hatene katak ita-nia hakarak maka buat hotu-hotu ne'e la'o ho di'ak. Ita lakohi atu akontese buat ne'ebé maka ita bele dehan fó terus ka ba ema sira seluk. Ne'e ba parte rua hotu, ba parte ita-nia maluk sira, inan, aman, sira ne'ebé mak buka, ita bele dehan fila liman iha parte merkadu ninian, no mós ba mós ita-nia maluk sira ne'ebé mak hala'o sira-ninia servisu tuir lei ne'ebé mak iha, ka orden ne'ebé mak iha, ne'ebé mak sira ezekuta ne'e. Ne'e duni ida ne'ebé husu liuliu atu ita buka atu hamoris nafatin iha ita-nia an, ne'e maka hahalok espíritu diálogu nian ne'e. Ita buka atu ko'alia ba malu ho di'ak. I buka mós atu, wainhira ita iha ona diálogu, ita buka atu oinsá maka hatudu ita-nia kolaborasaun, servisu hamutuk. Ita hatene katak loos duni, hotu-hotu hakarak atu ita-nia nasaun ba oin, la'o ba oin, ita-nia munisípiu ne'e mós ba oin, maibé mós ita buka atu oinsá maka kaer metin nafatin espíritu umanu ninian, buka atu konsidera malu i buka atu ko'alia ba malu. Tan ne'e ha'u-nia hanoin buat ne'ebé mak liu daudaun kona ne'e, sai mós hanesan lisaun ba ita hotu-hotu. Atu ita hotu-hotu haree ida-ne'e, hodi buka atu oinsá maka atu hamoris iha ita-nia an ne'e espíritu ida respeita malu ne'e. Ida-ne'e. Totál negosiante husi Vila Nova no Vila Antiga besik 900, barak ne'ebé prontu ona hamutuk 500, sira ne'ebé sei metade hela hamutuk 157, no seidauk halo barraka hamutuk 222. Lamberto da Silva, GMN.